bramą. Oj, cuda, cuda, Nie były, ale się dawno gubiły w Warszawie sobie za żelazną bramą. i te Bezy, ale bezy, i wszystkie ucho z szalem i te tamte, o te kryży. Panie szanowny, no gdzieś jest bo tam tłok był wszędzie, wiecie. Albo na Skarszewskiej, gdzie były szufy amerykańskie sprzedażne. Pamiętacie? Pierwsze szpile, tak. Ale gdzie ty mówisz na Skarszewskiej, to ja byłam już stara. Jaka stara? 18 lat? Ale tam. 16, 18, tak? No oczywiście. Skarszewska Gorąca Co? I ten matek od szczytek krzyży. Pani Janeczku, jeszcze raz trzeba To zaśpiewać. może przyśpiewki wam zasunę. Tak, śmieszne śpiewki też. Przyśpiewki też? No. Oj, dałabym ci dała Natalii z pieczeni. Oj, żebyś nie po... O nie! Prośne jak. No, to takie do talerza. No dobra. Oj, dałabym ci dała ryżu Natalii. Oj, żebyś mnie pokochał na łóżku walki z A, to chcemy taką, pani Oj, szła teściowa przez wieś, pogryzły ją żmije, bo żmije pozdychały, a teściowa żyje. I tak dalej, proszę Państwa, leci tu z kartoflami, tu nie ma. Kartofle to